Миграци службин коллеги ларӑвӗнче кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Украинӑра куҫса килекенсем нумайланнипе вӗсене республикӑра малашне мӗнлерех пулӑшу парасси пирки калаҫрӗҫ. Миграци службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 150 ҫынна яхӑн пирӗн патра вӑхӑтлӑха вырнаҫтарма ыйтнӑ. Вӗсенчен ҫурри документсем тунӑ ӗнтӗ, Раҫҫейре саккунлӑ майпа пурӑнать. Управлени ертӳҫи Виталий Чернечкин палӑртнӑ тӑрӑх, документсемпе ӗҫлени ҫителӗксӗр, информаципе вӑхӑтлӑ тивӗҫтермелле. Вӑтам Азирен килекенсем пирӗн ҫӗршывра пурӑнмалли ҫӑмӑл меслет тупни ҫинчен те каласа пачӗҫ. Вӗсем кунти хӗрсемпе суя ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Кӗҫех миграци службин полномочийӗсене ӳстермелле. Ун чухне унашкал тӗслӗхсене тупса палӑртма тата айӑплисене явап тыттарма ҫӑмӑлрах пулӗ. Тепӗр ҫултан Таджикистанра пурӑнакансем чикӗ леш енчи паспортпа ҫеҫ килме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ йышши электронлӑ паспорт илес шухӑшлисем вара 2016 ҫулччен кӗтмелле пулӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.